Dar dzaqcoer duidui-eu sanqpaq. Arhu ba mirkhanq tiqkhanq-anr sanqpaq tiq ghaq jawr-eu mae jeq. Sanqpaq khoerghaq dar ardzaeq-aer dzaqcoer-a jeq. Tiqnan-aq, sanqpaq khoerghaq mirtsaq khoertav kharjav-eu dar dzaqhaw mawflar-euq mae jeq. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr kur-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu dar deuq bijanr-euq mae. Khoernar, janrtaq-euq ghawqnyoer khoer tiq hmq jir tiq hmq dzaqhaw-euq mae jeq. Aerkhawf, aqyawf dzaqmawf-eu dar kuir darmyaer maqanr-a jeq. Khoerngae yamq-anr, aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer jawr-eu yawshaqzaq deuq-aq, shaerpyur khawf maqzeur dzaqtsaev nya-eu mirnae, khaqpuiq taef-aer yadzaq-euq mae jeq. Khoergar, sanqpaq mawr ngae, aqyawf khawf zawr dzaqhaw mawf-eu mae. Khoermirnae, khaqpuiq tiqtuv tuv-awr, aqyawf-euq zaqkhav deuq maqmawr paq-anr dzaq-euq mae. Khoerngae, sanqpaq-euq zaqkhav tiq ghaq, sanqpaq khaqpuiq dzaqdzaq-aer jawr gar mawr-euq mae. Zaqkhav khoerghaq garkawv khoer aqcawq-anr zawr jamaeq mawf-eu mae. Aerkhawf, sanqpaq siqnya nar-aq, tiqsaev lar gar guv-eu mirnae, bawrtsanq-anr jav-eu arbawr tiq bawr-euq markhaeq-anr kawv tsaev-awr, tersar yawkhav khav-aer, Sanqpaq khaqpuiq dzaq nga laer kurkhav lef-euq mae jeq. Tiqnan keuvlar ngae, sanqpaq ghawq-iq janr-eu gharduq aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr khanq-eu janr-euq mae. Aqyawf-euq zaqkhav deuq bawrtsanq-anr darkawq pov-ir-euq mae. Bawrtsanq lafkhoer zawr muiq-eu bawrgur gurtaq-euq arbawr tiq bawr mawr-awr, sanqpaq-euq hawrnymr-anr bafkhof taq-euq mae. Arbawr bawrgur khoerhmq-anr khanq janr-awr, aqyawfmaf bawq-iq janr-euq mae. Aerkhawf, khanq khoerhmq-anr diq ngae, khanq-eu tersar maqdov lar-aer, Sanqpaq khaqpuiq dzaq nga, sanqpaq khaqpuiq dzaq nga laer tersar dovlar-euq mae. Mirkhanqzaq deuq-euq maeqshi tersar khoerdov lar-euq mirnae, sanqpaq shaqdawr duidui-ir-awr nuima paer-eu mae. Khoernar, tersar khoer aqsur ghaq-euq tersar nga laer aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr tiqpov tser-euq mae. Zaqkhav khoerdeuq ghawqmyanr maqghae-aer aqsur ghaq nae ngaeq-anr taq-euq tersar pyeuf-eu garkawv povtser dovlaf-euq mae. Sanqpaq nuima paer-eu mirnae, tsawrhaq khoerghaq saef gar yadaq mae.